Ntawm no lawv hauj lwm na, kuv coj nej mus saib thab les. Coj nej mus saib thab les na, kuv coj thij na, coj nej saib thab les na, thab les Kaus Lim na. Coj nej saib tam no rau na. Tau kev paj zoo nkauj kawg na. No yog lub roob puag saum muaj lub tsev na. Kuv coj nej mus saib thab les Kaus Lim puag tom no na. Lawv teb chaws Npam Meej lawv puab tej no zoo li zoo no na. Lawv hav xam zoo li zoo, lawv puab zoo li zoo na. Tom no yog tus choj hla mus rau tim, yuav mus rau tim thab les pob tsis tau paub li. Peb sawv daws mus saib seb puas yog mus tim tus choj tim no mus na. No ces peb tuaj Kaus Lim tuaj nrhiav so thiab laim txias ces peb tuaj pom laim txias na, rau qhov cua tuaj laim txias xwb. Tsis pom tus neeg tsis pom cua tuaj laim txias xwb na. Ces qhov no yog laim txias ntag na. Yog phooj ywg niam pas no wb na, nws coj kuv mus saib. Yog txog tus choj los seb puas yog na, tsis yog ces mus lwm sab na. Ho tus choj, choj hla mus rau tim sab tid na, tsis yog tau tus choj no mus sab tom no lauj. Tam sim no yog, lawv tej kev ua zoo nkauj no na. Tam sim no tab tom yog 6 moo tawm tim Kaus Lim no na, ces sab tim Nplog thaj tsam yog li 4 moo tawm. Tej kev ua zoo no na, teb chaws Npam Meej os. Tsis hais no nqi ua hauj lwm los yog ua dag ua zog yeej them ntau ib yam li nkaus li teb chaws Amelikas na. Nws yog teb chaws me tab sis nws Npam Meej yog teb chaws Amelikas na. Nqi he nga los yog nqi dag nqi zog ua dag ua zog thiab ua hauj lwm los them, lawv them siab ib yam na. Yog lawv cov neeg teb chaws no kiag lawv tseem them li ib hnub 200 dollar na, ho yog neeg ntxawm teb chaws tuaj ces thaj tsam 70 tawm dollar xwb, tau ib hnub xwb na. Tej qho na ho tej qho ces 100 dollar, 100 tawm dollar, 150 dollar los muaj na. Txawm zoo li cas los nej cov tsis tau tuaj yeej meem xav tias tuaj no los kav tsij npaj npaj seb puas laib tuaj na. Ho yog tias tsis tau tuaj los ho txhob tu tu siab. Nws kuj muaj qhov hauj lwm tuaj ntsib, qhov zoo kuj zoo, qhov tsis zoo kuj nyuaj heev na. Tej toj roob hauv pes no siab siab puag tsav na. Pas tas wb tuaj txog, wb tuaj puag tim tuaj tsis tau txog pob tsuas no, tsam no txog pob tsuas na. Pob tsuas puag saum no na. Ho tuaj txoj kev no. Pob tsuas puag saum no na. Muaj lub tsev puag saud lawv ua chaw ncig si puag saud na. Tuaj puag saud ntsia rau thaj les no ntxiv, zoo nkauj heev li na. Tab sis lwm hnub kuv sau lwm ntxov los yog tias kuv khoom hnub so hauj lwm tej kuv mam coj nej mus saib na, holiday tej kuv coj nej mus saib na. Txog ntua na, txog ntua thaj les na. Nej pom thaj les ces no na, txog thaj les na. Txog thaj les lawm qhov no, txog thaj les na. Xub tod tuaj ze ze xwb yog. Leej twg nyob ze no ces tuaj ua si ntawm no na. Wb txog thaj les na. No na. Ntawm no yog thaj les na. Kuv coj nej mus saib kom ze los hauv na. Tab sis kuv coj nej, kuv saib kuv thaij sab pob tsuas no rau pem no nej saib. Puag saud tsis pom lub tsev tab sis puag ta wb nyob puag tim ces wb pom lub tsev puag saud na. Ploj lawm, los qis no ces tsis pom. Coj nej mus saib thaj les ua ntej tso na. Tim no yog lawv qhia tias choj hla dej, pab xiav tim ntsuab tias ho daim xiav no ces yog neeg taug kev thiab neeg caij thij na. Nej saib no teb chaws lawv ua zoo no na. Nkag hauv qab choj mus no tom na. Qhov no siab li 2 mev cuv 30 xwb na. Kuv tsis pom kuv tus phooj ywg twg os. Ces puag nram no, coj nej mus saib thaj les na, qhov chaw lawv tuaj ua si ntawm thaj les no na. Qhov no na, tsheb nres pawg lug tej no na. Lawv tuaj nuv ntses lub caij no lawv twb pib tuaj nuv ntses lawm thiab. Coj nej mus saib thaj les lauj, tuaj txog thaj les lauj. Zaum no tuaj pom thaj les loj kiag na. Kuv yeej mus txog thaj les zaum no zaum thib ob lawm tab sis zaum tas los yog thaj les Khim. Tus thaj les, lub thaj les thiaj tias loj tshaj plaws nyob hauv qab ntsev, daw ntsev tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no, nyob rau teb chaws Israel. Zaum tas los kuv pom no twb tsis yog thaj les loj no, yog thaj les me xwb. No sab tim no puab rau sab tim Nyij Pooj lawm na. Sab qhov no puab tim ces puab Nyij Pooj lawm. Nyij Pooj mus caij nyob hoom no mus li yog 40 nas this ces txog Nyij Pooj na. Nej mus saib na, kuv coj nej mus saib na. Npaum li no na. Nej saib, dej loj npaum li no na. Nej xav muab ua cov sub puas rau lug li no na. Nej saib zoo na. Nej haib mus no na, tsis, yog koj siab tsis loj tiag ceeb cov dej no. Nej saib haib mus no na. Muaj coos no na. Thaj les zoo nkauj tiag li. Sab no sab puab rau tim Nyij Pooj na, thaj les no sab no na. Zoo nkauj tiag li. Cov dawb vog tod ces lawv cuab ntses na, cov dawb vog tom no ces lawv cuab ntses na, cov dawb vog tom tej no ces lawv cuab ntses na. Ces nej tsis siab loj tiag ces ntshai cov foos thaj les, lawv tias foos thaj les yom, tab sis peb Hmoob xyov hais cas yom, cov dej tsaws tsag no yom, cov tsag dej no na. Yog nej siab tsis loj tiag ces nej ntshai xav nrov voog cuag no na. Muab coos no na. Kuv thaij li me ntsis me ntsis no nej saib xwb, kuv mam li thaij ib qho ze ze tshiab tshiab no rau nej saib yom. Pem no yog qhov chaw tuaj nres tsheb thiab tuaj so ua si ntawm no na. Qhov no ces kuv tso nej saib tus phooj ywg no wb tuaj ua ke. Phooj ywg wb tuaj ua ke na, nws tab tom thaij duab. Ok, thank you.